Chinlung Today thuthang rak thlir le rak ngaitu, duhdawtmi nu le pa, u le nau, nan zaten nan rak dam cio maw? Tuihni July ni 18 ah thuthang thannak kan nei sal ding ih a cem tiang in rak thlirsak dingah kan lo sawm. Kan thuthang ih kan luh hlanah kan channel in rak subscribe sak in kan video in rak like sak dingah kan lo sawm a si. Awle, kan thuthang ah kan lut cih mai ding. Matupi ah ralhrang pakhat in CDM a tuah. Chin ramkulh Matupi hrambun ralhrang Khamaya 304 Phiu We U in June ni 10 ah CDM a tuah thu CDF Matupi in July ni 18 ah an tarlang. Mipi thattu ralhrang pawl hnenah ka um duh nawn lo. Milai nunphung khal in an nun lo ruangah atu vekin CDM ka tuah tiin a sim thu CDF Matupi ih ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Ralhrang ihsin tlansuak Phiu We U in ralthuam a keng tel lo nain lungawi sopar ten CDF Matupi in an rak hmuak ih hmunhimnak ah an kuat thu theih a si. Hlaing peng ah ralbawi nupa an kap that. Rangoon ramṭhen Hlaing peng, Pirohchiang a pahnihnak veng, Bayin Nangku lamzin, July ni 18 zing nazi 9:30 hrawngah ralbawi nupa cu mawṭaw sungah meithal in an kah that thu theih a si. Buci Aung Naing Phiu kum 35 hrawng le a nupi Mah Juju Aung cu ralhrang kilhimnak lam thilri tuahnak cetzung ih an feh lai ah kah that an si thu Irrawaddy thuthang in an tarlang. Ralbawi nupi hi mawṭaw sungah a thaw a thaw lai. Ralhrang thuthang cun a thi tiin an tarlang, tiah hmin tarlan lo veng sungmi pakhat in Myanmar Now hnenah a sim. Ralbawi nupa hi Mangkaladaw a hmatṭit ralhrang sizung ah an kuat. An thihnak kiangkap cu ralhrang tam zetin an kham thluh ih chekfelnak an tuah thu DVB in an tarlang. Rangoon ah July thla thawk ihsin ralhrang lamṭang, venglal le khualal pawl thianfainak an tuah rero ih ralhrang ralbawi pakhat an kap that zo. A hmaisa bik an thahmi khal a si, tiah BBC tarlanmi ihsin theih a si. Rangoon hrambun a thup thiar ih mi dotu Anonymous Urban Guerrillas in Hlaing peng ih ralbawi nupa an thah thu ralhrang kut hnuai hnaṭuan, ralhrang hnen ih thuhla simtu pawl cu an thianfai vivo ding thu an Telegram ah an tarlang. July ni 15 khalah Mangkala Taunghim peng ih thuṭhentu U Seng Lin an timi khal a thup thiar ih mi dotu pawl in meithal in an kap that. Thuṭhentu hi ramkhel thubuai thawn pehpar in ralhrang duhdan tawlreltu a si ruangah a thup thiar mi dotu pawl in an that, tiah Myanmar Now ih tarlanmi ihsin theih a si. CDM cazirtu pawl an kaihmi cu milai covo pahbalnak a si, tiin NUG in an sim. Bulpak online cazirnak Kangpho Yu dintu telin zirhtu pathum an kaihmi hi leilungtlun milai covo an pahbal, tiah NUG ih fimzirnak zung in July ni 17 ah an tarlang. Tlawng dintu telin CDM zirhtu minung pathum cu July ni 13 Shan ramkulh thlanglam Angpan peng ih an kaih thu ralhrang pawl in an tarlang. Tlawngta cazirtu an kaihmi hi leilungtlun milai covo section 26, leitlun nauhak covo thawn pehparmi lungkim tlannak cakhen section 3, 28 le 2019 nauhak covo an pahbal, tiah NUG fimzirnak zung vuanci in a sim. Hi vek ih mi an kaihnak hi caan karlak fimzirnak an siatsuah duh ruangah a si. Curuangah Kangpho Yu tlawng ih hmin pe tlawngta pawl zirnak an kaihmi zirtu pawl thawn pehpar in NUG in an bawm ding ih hringhronak sumpai an dilmi khal hremnak pe thei dingin an zuam thu mipi lam ihsin thuhla thlen theinak hotline pakhat an onsak ding thu an tarlang. Ralhrang pawl cun tlawng dintu U Kaung Taik Su cu Metta peng lamzawhnak ih hohatu a si ruangah pohmah 505A in thubuai an tuahsak thu an sim. Ralhrang in thuneihnak an lak ihsin 2022 May thla ni 27 tiangah fimzirnak lam hnaṭuan minung 37 thah an si zo, tiah ralhrang lam in thuthang simfiangnak ah an sim. Rangoon ih lamzawhnak ah ralhrang pawl in mipi an ṭhekdarh ruangah Kamayut peng ih lailak tlawng zirhtu Daw Tin Nui Yi cu February ni 28 ah a thi. June thla ni 24 khalah Kaya ramkulh Luainlimpin peng ralhrang tlawng ih hnaṭuan zirhtu siasiamah minung paruk cu Karen State Police, KSP, in an kai nain an suahsal zo, tiah RFA in an tarlang. Thlihrang ih siatsuah ruangah Longyong khua ah poi peng in bomnak an ṭul. Sagaing ramṭhen Nanyuan peng Naga miphun tamnak Longyong khua July ni 7 ih thlihrang ah minung pahnih an thi ih inn a siatsuah. Poi peng in bomnak an ṭul thu tualsungmi pawl in an sim. Longyong khua inn 63 a um ih Naga miphun 226 an umnak khua a si. Thlihrang ruangah inn zate deuhthaw a siat. Thingkung in pa fa a nen that. Nunau pahnih hriam an tuar, tiah tualsungmi pakhat in RFA hnenah a sim. Khuasen in a siatsuah. Muka an zar ih deuthlam ah a langten an um. Ei in khal an harsa zet. hanghnah hangrah zuarnak khua a si ih lo khal an feh thei lo. Tutiang ah bawmtu an nei lo, tiah a sim. Ralhrang pawl in Bambuai khua ah raltlan minung 60 hrawng an kai. Sagaing ramṭhen Yinmabin peng Bambuai khua kiang raltlan pawl umnak July ni 16 zinglam nazi 10 hrawngah ruahlopi in ralhrang pawl an ra lut ih tualsungmi minung 60 hrawng an kai ih an beunak deu thlam an urkangsak tiah theih a si. Uniform hruh loin an ra ih zohman in kan thei lo. An ra thlen ah meithal cawl loin an kap. Raltlan minung 60 hrawng an kai. Raltlan beunak deu thlam a zaten an urkang thluh. Mipa pawl kut an thlak ih nunau pawl cu Bambuai khua ih phungki tlawng le tlawng inn ah an kai ih an ret. A tlansuak thei hmin tarlan lomi pakhat in a sim, tiah Mizzima in an tarlang. Bambuai khua ah raltlan le Pyusawhti ṭangtlang in bu an khuarnak thla 6 a luan zo. Tualsungmi pawl in khua an suahsannak a rei zo ruangah ei le in le thuamhnaw an harsa, tiah tualsungmi pakhat in a sim. Maungdaw peng ah ralhrang le AA an kap aw. Rakhine ramkulh Maungdaw peng saklam Myawaddy khua le Tarain khua karlak July ni 18 zinglam ah ralhrang le AA an kap aw, tiah tualsungmi pawl in an sim thu Mizzima in an tarlang. Zing nazi 10 le khuai hrawng Myawaddy khua le Tarain khua karlak ah ralhrang mawtaw pakhat in bom a pal ngah ih a feh thei nawn lo. Cumi ah ralhrang le AA an kap aw thok, tiah Myawaddy khuasungmi pakhat in a sim. Myawaddy khua le Tarain khua karlak ih ralhrang mawtaw in bom a pal ngahnak kiangte ah khatlam khatlam an kap aw. Nazi 10 le khuai ihsin nazi 12 tiang an kap aw. Kan theih dan a si len AA le ralhrang an kap aw a si tiin kan thei, tiah a sim. Kah awknak kiangkap Myawaddy khua le Tarain khua tualsungmi pawl cu an khua kiangkap pawl ah sahimnak hawl in an tlan ih tlawng inn ah an um khawm, tiah theih a si. Myawaddy khua ah inn 60 luan hrawng a um ih Tarain khua ah inn 50 luan hrawng an um, tiah theih a si. Rakhine ramkulh sungah ralhrang le AA karlak boruak a sosang ih ralhrang pawl cu mawtaw in Rakhine khuate pawl ah an feh ih an rinhlelhmi pawl an kai rero, tiah Mizzima in an tarlang. Awle, hi hmuah hi tuihni ih thuthang kan than theimi pawl an si. A cem tiang in rak ngaisaktu mipi nan zate parah lungawinak tampi kan nei. Kan channel in rak subscribe sak in kan video in rak like sak dingah kan lo sawm a si. Nan zaten mangṭha.